Чӑваш ҫамрӑкӗсем наци чемпионатӗнчен медальсемпе таврӑннӑ. Ӑмӑрту Кӑнтӑр Сахалинск хулинче иртнӗ. Ылтӑн алӑллӑ яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Ен чысне 12 ӑста хӳтӗленӗ. Наци чемпионатӗнче пулас электриксем, платниксем, ҫурт-йӗр купалакансем, тимӗр-тӑмӑр сыпӑнтаракансем, апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсем тупӑшнӑ. Каччӑсемпе хӗрсем 7 медаль ҫӗнсе илсе командӑсен хушшинче 14-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку лайӑх кӑтарту терӗ. Ӗҫе юратакан ҫамрӑксемпе вӗрентекенсене малашне те ӑнӑҫу сунчӗ. Чаплӑ ӑста ӗҫсӗр ларас ҫук. Наци чемпионатне хутшӑнакан Александр Мусатов ылтӑнпа таврӑннӑ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫамрӑк каччӑна тӳрех Шупашкарти пӗр завода ӗҫлеме чӗннӗ. Чемпионата хутшӑнакансем каланӑ тӑрӑх, кашни кунах ӑсталӑха туптама ҫӳрени, пурлӑхпа техника бази ҫителӗклӗ те ҫӗнӗ пулни пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ та. Ӗҫлекене хаклама пӗлмелле. Ырӑ сӑмахпа пӗрлех ылтӑн алӑллӑ яш-кӗрӗмпе вӗсене хатӗрлекенсене укҫан та хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.